Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Anggota DPRD Banjarmasin Timur melakukan penjaringan aspirasi warga Kelurahan Kuripan di kantor Camat Banjarmasin Timur, Jalan Manggis, Banjarmasin, baisukan Jumat 10 Juli 2020. Penelaahan aspirasi warga ini dilakukan dengan mengikuti anjuran pemerintah sesuai dengan protokol kesehatan virus corona. Anggota DPRD Banjarmasin Timur melakukan penjaringan aspirasi warga Kelurahan Kuripan di kantor Camat Banjarmasin Timur, Jalan Manggis, Banjarmasin, baisukan Jumat 10 Juli 2020. Penelaahan aspirasi warga ini dilakukan dengan mengikuti anjuran pemerintah sesuai dengan protokol kesehatan virus corona. Sedangkan aspirasi yang disampaikan kepada anggota dewan dilakukan secara tertulis agar kada lawas mengumpulkan urang dalam sebuah ruangan supaya kada terjadi penularan wabah virus corona. Kegiatan reses ini dihadiri Hari Wijaya dari fraksi PAN, Tugiatno dari fraksi PDIP, Abdul Gais dari fraksi Demokrat, Awan Subarkah dari fraksi PKS, Jenal Husni dari fraksi PKB, Nur Latifah dari fraksi Partai Golkar, Mudah dari fraksi Gerindra, wan Yunan Chandra dari Partai Nasdem. Sementara itu, Erni, saseorang warga, usai mengikuti reses lawan Prima TV, memadahkan bila dampak ekonomi akibat pandemi virus corona ini benar-benar sangat dirasakan karena pendapatan berdagang kuliner jauh berkurang dari biasanya. Menurut warga Pangambangan ini, sebelumnya berjualan di kantin di salah satu sekolah dasar. Setelah adanya wabah, maka sekolah pun diliburkan. Untuk mencukupi kebutuhan hidup sehari-hari, maka ujar Erni membuka lapak dagangan di hadapan rumah, tapi hanya mendapatkan sedikit pelanggan seharinya. Erni pun meminta kepada pemerintah wan bubuhan wakil rakyat supaya bisa memberikan solusi bagi pengusaha kecil ini. Di masa pandemi ini kan memang penghasilan berkurang. Usaha biasanya di kantin di SD. Heeh, tapi sekarang kan kantin tutup. Kalau dari bansos pemerintah kota kemarin ada sudah pernah atau gimana? Heeh, gimana gitu nah solusinya dari pemerintah, umpamanya anggota dewan kah umpamanya. Ya, ya. Sudah dapat, pernah dapat bantuan lah? Belum pernah. Belum. Belum ada. Cuma ya itu aja untuk berdagang aja gitu, untuk jualan gimana supaya normal kah atau gimana penghasilan supaya bertambah. Berapa bulan sempat tutup, Bu, ini, Bu? Bulan Maret. Maret sampai inilah. Heeh, Maret, April, Mei, Juni, Juli. Lumayan lah. Ya, harusnya ada perhatian dari pemerintah atau anggota dewan pula. Anggota DPRD Banjarmasin Dapil Banjarmasin Timur, Nur Latifah, merasa prihatin dengan nang dialami saseorang warga ini. Namun menurut politisi Partai Golkar ini, di masa pandemi hampir seberataan pedagang kecil kuliner khas daerah mengalami penurunan pendapatan. Nur Latifah berharap adanya bantuan modal dari pemerintah ataupun memberikan saran cara berjualan supaya dagangannya dilirik pelanggan. Ini mohon perhatian dari pemerintah Kota Banjarmasin, khususnya kebanyakan yang para pedagang ini adalah penjual nasi kuning, yang penjual masakan khas Banjar. Jadi mungkin bisa dibantulah dari sisi hal ekonomi atau mungkin permodalan dari dinas terkait, atau mungkin karena kita ini kan di masa pandemi ini tidak bisa berkumpul, berkerumun orang banyak, jadi otomatis orang juga menghindari untuk datang langsung ke warung. Nah, dalam hal ini minta tolong juga dalam apa ya, pembinaan untuk penjualan online-nya kah, kayak gitu kan. Karena di saat seperti ini orang pun mungkin akan merasa berhati-hati sekali ya untuk datang langsung ke tempat makannya. Jadi mungkin para pedagang ini kan tidak semuanya mengerti masalah IT atau mungkin bermedia sosial. Jadi mungkin bisa dibantu dalam hal penjualan secara online-nya atau di apa, dibina dalam hal pengemasan packingnya dan segala macam, atau mungkin ada kendala di permodalan, mungkin bisa dibantu di sana. Nah, bagi masyarakat juga yang memang tidak mampu, dalam hal ini pedagang kecil, ini mungkin bisa dibantu untuk subsidi, seperti subsidi gas dan lain sebagainya. Nur Latifah menyatakan, dalam kegiatan reses kali ini ada banyak persoalan yang disampaikan warga. Persoalan itu nantinya akan sesegeranya ditindaklanjuti.